Ki fuain suain beggún aái faijjé né hefazot gorí? Hefazot gorí aái faijjé, añára bicí duk faiyí, bicí tokolif faiyí, añáráre bidiyore dóri óre 3 din mola bát faní uwaiccá tiriccá hái no fari, uwá 3 din din rait boi táikki diba bana, hañdi hañdi. Assalamu alaikum, ken asó onora? Alhamdulillah, añí bála así. Toi ei family ot asé, Bormattú aiccé de, ita asé tin family manúic. Itará asé afazote, ziyán niki Leda kemfor mazé, Leda kemfor mazé ekkán góror mazé táikke. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Onora ken asó? Alhamdulillah, bála así. Onora hoñtté aiccón? Añára hailla eçé góror mazé foóñsi giyé de, ekkán góror mazé. Onorár ziín niki fuain suain beggún aái faijjé né hefazot gorí? Hefazot gorí aái faijjé, añára bicí duk faiyí, bicí tokolif faiyí, añáráre bidiyore dóri óre 3 din mola bát faní uwaiccá tiriccá hái no fari, uwá 3 din din rait boi táikki diba bana, hañdi hañdi. Onorá Bormattú hodinor aijja niyoillón de, hodin bade foóñiccón de onorá eçé? Eçé Borma, eçé Bangladec mazé foóñiccí de 5 din bade. Ar 5 din mola hoçé accíla? Dóri felaiyé de héçe. Onorá dóri felail niki, dóri ar héçe rakkíl de né? 3 din mola añára uwaiccá tiriccá urgúma boi táikki héçe bekkúlun. Onoráttu héndilla no bára dibar foijjé niki onoráttu? Dibar no foré, tará dóri óre 3 din bade eri diyóre Bormar mazé foóñsai dibo hoiyé, añára bicí guzoijjí, haindí Bormar mazé foóñsai no diyé, añáráre héçe guli mari de. Añárár fisóttu diyan aiccé de, dufi óre di ut manúic beggún mori giyói, 38 zon mori giyói, ar 10 zon maincóre. Añár fuaindór bafe héçe but ekkán bola accíl, but híyanor injil bole tala maijja accíl, tala yían báñgiyóre bole ítara baf fute but sáre loi zaiyóre, utará 10 zon, 10-20 zon manúic bole basai faijjé. Ar uin 35 zon manúic yían mazé ehón báci báci mori giyói goi, añáráre ikká muúmikká aiyé goi, añára bidiyore dóri felaiyé. Toi hás gorí aññí de asé hídun hotá fusár loito no sarí, ítara de asé oran ferecán ói eçé aiccé.